أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها وبرها خصوصا بهذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني ثم إلى رئيس بهذا المقام الجاد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an babus saimi utawi iki ku bab wong kang poso idza akalah ari kalane mangan sapa si as-saim wa man lan mas'alai wong mata kang mati sapa siman wa alaihi lan iku tetep wajib ing atase iman saumun utawi poso wa man lan bape wong mata kang mati sapa iman wa alaihi lan iku tetep artine wajib ing atase iman saumun utawi poso. An Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking sahabat Abi Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh idza nasiya ari kalane lali sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fa akala moko mangan sapa si ahad wa syaribalan ngombe sapa si ahad falyutimma yo mongko becik nyempurnakno sapa si ahad nyempurnakno saumahu ing posone ahad. Idza nasiya ari kalane lali sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fa akala moko mangan sapa si ahad wa syariba lan ngombe sapa si ahad falyutimma mongko becik nyempurnakno sapa si ahad saumahu ing posone ahad. Fa innama at'ama angin pastine paring mangan hu ing man hu ing ahad sapa Allahu Gusti Allah wasaqahu lan paring inuman sapa si Allahu ing ahad. Fa innama at'ama angin pastine paring mangan hu ing ahad sapa Allahu Gusti Allah wasaqa lan paring inuman sapa si Allahu ing ahad. Riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan barang siapa di antara kalian yang lupa di bulan Ramadan kemudian dia makan dan minum dasarnya karena lupa. Dasarnya karena lupa. Fa'akala makan wa syariba dan minum padahal aban status shaimun orang siapa sah. Maka orang ngakan ben nginum de sarase karena lupa maka orang gelek tak wajib qada ben tak wajib mejer kafarah tak wajib ngodoen tak wajib mejer napa kafarah fal yutimma saumahu maka hendaknya
maka sehendaknya dia menyempurnakan puasanya. Fa innama at'amahu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberinya makan, wasaqahu, dan telah memberinya minum gratis. Bonus berarti. Ya. Seran orang apa sah ning bulan Ramadan pas lepah. Ngenom ngakan ngenom kelepai ya babanya asokor atuh sambian dari semangken mulai beri lopah ning bulan puasa nika manter kok lopah keng ya bede keng jarang orang lopah nika dadi mun lopah Allah taala sak beri ngakan nika sabri ngakan sabri nginum nika Gusti Allah. Iki pasampurna cek bebetal napa pasan ini kecek bebetal. King biasa orang lopan ini sakone lumrana. Umpas sampai dupereng ya mustahil aja. Sehingga beda perbedaan di antara para ulama jika makan atau minum dengan jumlah yang besar, jumlah yang banyak, karena lupa nika kemungkinan saumpaan dua umpaan lumrah pas sampai aworok nyentong boleh jia sehingga jumlah besar jika makan atau minum dengan jumlah yang banyak, jumlah yang besar, maka puasanya batal sebab hampir mustahil orang lopah pas sampai aworok du pereng ja mustahil. Nah dari mamon kula ban manjenengan ketengal orang lopah wajib apa enggak mon pacet lopah. Mon pacet sengaja ning tingsi nga bulan Ramadan ngakan nginum be pinggir embong tak mungkin maenga ya karena beda unsur kesengajaan merung cek lah tahu merung cek berung tahu juga yadaan berung ini apa lopah beda berung beda orang ngakan yadaan berung gelepah lopah kita mungkin berarti kita beda unsur kesengajaan mau ngani ka wajib ingkar aten ka mon lopah wajib baenga sampean diwinin di anak umpama kemungkinan are tak mungkin sengaja are lopah paenga pasah maka kutu paenga kemun pacet pun yadaan baru beda kemungkinan nika orang sengaja nika pacet mebetal basah maka jarenglah rang-terangan nika mudhirun li fiskihi nika ampun ngatonaki dak kefasikan maka orang sekatengal wajib ingkar. Jadi mon jumlah besar makannya sampai banyak sampai adrepun ya betal masih lupa jarang sengaja jarang lupa aja sa ngenom roa secor deket ngakan dua ompaan wajar mon lupa nganika paham iki kimon pas sampai nyentong boleh nika haja tak kira lupa mungkin sing kocak mustahil nika lupa sampai jumlah besar nika sesuatu saya tak mungkin karena lumrana orang lupa nika ki pasti enggak bonan hampir mustahil makan dalam porsi yang banyak dalam keadaan lupa mau pacet orang nika apa songku tabit kipun pasti enggak caben tepan apa samun pacet aben keadaan apa sah orang junub bae mun tepan aben lupa ya enggak sekecil enggak caben junub duh apa junub mungkin masalah kelope tetap enggak caben di junub aben lupa apa sah tak kira abis kila enggak caben nika apa sah karena pacet status apa sah enggak caben nika apa sah orang sejunub status aben junub tak kira abis lah enggak caben junub nika
Pendapat Imam Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitab Tuhfatul Muhtaj halaman 348 kurang lebih nikah. Jika seseorang makan dalam keadaan lupa maka puasanya tidak batal kecuali ketika yang dimakan dalam jumlah yang besar. Alasan apa? Karena menurut lumrana orang makan dalam jumlah besar nikah hal sangat mustahil, lopah sampai kenyang saja mustahil. Sehingga pendapat Imam Ibn Hajar Al-Haytami ya, aneka termasuk bareng si mebetal kawasa mon pacet lopah nakala dalam jumlah besar. Yengkil orang lupa je tak habis je enggak siapa baca dah lupa. Al-ghafil yudzakkar wan naim yustaiqad. Orang lupa keneng epa enga, orang tedung keneng ejegei. Mon dua ni kata ada, faman lam yujdi ada ni kata kedua-duanya ni kata keneng epa enga, tak keneng ejegei, fahuwa mayyit berarti mati. Mun reng lupa ku keneng epa enga, orang mun jaga mun tedung ku keneng ejegei, orang lupa keneng epa enga, orang tedung keneng ejegei. Orang mun lupa ongku kening paenga al-ghafil yudzakkar ben kelero ben salah matur kesoon paenga ni kecaban lupa wa naim yustaiqad orang tedung ongku kening paenga lamun pamalopah dung batedung tak bisa masalah somat mercon ya tak kira jaga taib. Nah jadi napa nyaman neka perlu pahamin sareng kaula panjenengan sedaja bahwa orang lopah nikah termasuk sifat manusia al-insanu makhlul khata' wan nisyan. Manusiane kenana lopot kenana lopah tapi lopah ini termasuk nikmat dari Gusti Allah. Cek saking orang kita beri lopah bi Gusti Allah enggak tok tak bisa nikmat odi kulit sambian. Orang kepatian lakeh enggak tok tak kira lakeh boleh. Makanya beri lupa bi Gusti Allah. Keng mon lupa terus sara geluh makan soro pebenyak ngak deka mate karena siapa teman manusia lupa. Keng mon lupa terus ya benih manusia. Benih orang orengan nih kenyaman. Makanya sifat lupa ini kadang-kadang Allah Ta'ala beri sifat lupa karena mereka bentuk rahmat kebelasan dari Gusti Allah. Beri lupa manusia ini kan. Pak enggak ke kuburan atau tak bakal odim ya, tak bakal nyaman kehidupan ini kan. Mata alakoh tu sampai enggak mati. Enggak mati. Tak lemah bini. Kenapa? Takut mati. Ada tak kenceng, ada orang di anak mun dia. Tetapi orang engak riba dengan mun apa jeung engak ka mati. Senikal. Tetapi khusu salli salata muwaddi'in salat engak salat orang pamitan, haja terakhir je salat tah. Karena deking kok belum tentu depak ke zuhur, sepur ya, mungkin sepur terakhir. Khusyuk engak ka mati. Fokus. Polong bisbine enggak mati. Aketek ketok. Aketek. Arep mak burung kak hate. Jadi bedekan dengan kondisional nyongok situasi ben kondisi. Jadi mun tepak ana bejeng engak ka mati. Akhir khusyuk. Laku maksiat takut mati tepak maksiat. Jadi rem nih kak. Tapi mau sampean terus-terusan enggak tak bakal odi nyaman, tak bakal odi nikmat odi atas dunia. Mau terus-terusan enggak. Lupa bi Gusti Allah. Tak enggak bi Gusti Allah. Ya. Nah, nika singke ning Al-Qur'an mau tepat lupa cek seksa aki Gusti mau tepat lupa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw
akhtana, wahai Tuhan Allah, jangan kau hukum kami, jak seksa badan kaulah menabi badan kaulah dalam keadaan lopah dan dalam keadaan salah, inna sina au akhtana. Mon kaulah lopah Gusti cak hukum Gusti, au akhtana ota badan kaulah dalam keadaan lopot cak hukum aki Gusti. Nutuaki cak manusane ke sifat lopah. Nah, jadi mon bada orang lopah da otang pamalopah. Ada reng lopa ka otang ni ka sombong. Pamalopa sa iyo. Jadi orang selopah dalam bulan Pasah kemudian ngakan ben ngenom soro sampurna akibi Kanjeng Nabi. Man aftara fi syahri Ramadhana nasian. Serana orang napanya mana ngakan abukah bulan Ramadan ning ting siang areh nasian king karena lupa fala qada'ah maka tak wajib qada' wala kafarata ben tak wajib majar kafarah. Mun paca dalam keadaan lupa tak wajib qada' fala qada'a alaihi wala kafarata ben maka orang nika tak wajib ngodoen pasah sepebetal karena lupa ben tak wajib majar kafarah. Tak wajib majar kafarah. Dalam situng hadis mun beda orang bulan Ramadan ni kalau pak napa ada Kanjeng Nabi fa inna ma huwa rizqun saqahullahu ilaih. Hal nikah hal itu semata-mata rizki daripada Allah yang Allah antarkan kepadanya. Innama huwa hanya saja perbuatan makan di siang hari bulan Ramadan yang karena lupa nika rizkun rezeki. Saqahullahu ila Allah taala sing ngiring orang nika apa lupa. Apa lo bisi bine lupa ya tak apa lupa. Reng lupa. Kayaknya jarang Pak, dulu marah masing kemulai audit atau lupa kok bab dia. Tatto ting lemare kabide ngadu taker pah patotok iya nangkung jan selaka ambo leka apa sah nangenang kar sekone jan selaka daripada tak genan ya kia menoreng lupa mungkin cecek boleh ajima nyiyom ni kalau bedoh hukum bulan Ramadan ni walaupun bina netibi neng tingsing bulan Ramadan sekedar nyium tapi mon nyium kelak mengarah dak lebih dari nikah haram hukum walaupun bina netibi tak kena nyium takut ngajak dak selebih raja cabine pasangan korang dua hari tanggal belu lekor reber abine lekor orang dua hari laku nampane ya kur nong kumantan lagi. Mangkan mon makabine neka atau bemunakabine neka cek bulan Sya'ban bulan Syawal Kanjeng Nabi ngakat Siti Fatimah ben Sayyidina Ali ning bulan Syawal hari Jumat jeneng bulan Reba ya tak apa-apa matuan mantan naneser polanya jelek apa macam wajib majar kafarah neka ya jadi nyiyom neka mon tak aman tak oleh nyium malah hanya sekedar istimta nyium bungan-bungan tolon kelon aja monting siang aja tak kok nampas imun saya aman tak apa-apa Saipul aman pasaan ya tak apa seberang-rang 3 bulan 3 bulan sekalian no joki abon tu seboro ki helbe capek cuk pak kumis seboro ngaji dia aja mepangit maji jangan maji wis ro laku cantik bi tro meseneng reng bine iku tro melega mun reng bine reng tada mujemuan kan begina baabeun de oleh gamegagan melolo lantorongku
Mare lah kowe. Mare kowe. Kalak lek selek wis wine. Aduh mon laga hayo nyampar tok. Terus dan sini ngih. Ada loi gama gaga tireng lake. Jemo Kanorjo. Do dafa selarang lari seru lo. Mau do antri maji busro beri ya. Jaluk sing ngegreng kowe. Kater depak dek bungkon ngerok. Cak mesin tu beri ambil punya ngegerang motoron mesin. Jadi tak kene, manji baca lah omor. Tak kene, kibet dek ngerang orang sesepuh sampai sebagian orang-orang sesoleh ni kekelinon sebu. Abu tak bukan ase pak. Abu kejima. Saking duri tekina syahwat. Coba tak apa-apa. Tanya kian apa jenengan mata bukan ase tak buka. Lain mak bukan ya kabe karena risek roka terong kok tenang mulai ria kade ibadah kok tenang enggak rota bu lapar biasa enggak mau naria ketek molol oke tadi ini kerejeke keng ya aduh di marawa aduh tak kira aja kok tak tonem moreng apa pas kelopai sampai ajima sampai mare dia ada. Kimun sekaro saompaan dua ompaan wajar pon. Kelerong enom, kopi sakseretan pantes. Ori pas ngandel ngebay. Ngebay kopi. Ini membereng siang ngebay kopi mungkin letak sengaja aja. Gimana reng apa songku pasti enggak, tak abit enggak bonan. Tong kelereng apa jeng, sepalopan dereng apa jeng, ya tetap enggak jaban. Apa jeng Allahu Akbar lopai dalam bejeng engki tapi dikit enggak boleh cak benar bejeng ni kak tak kira pas dari awal sampai akhir lupa sarah dek bejeng tak kira tetap enggak lupa enggak boleh pun biasa ni kepunaan engki biasa nah terawih ngedeh tedung waduh terawih abid keluh tolong ngedong kok boka ke ngedong kok amempe kok sara gelu jere lah mosok apa jangan amempe ya jadi ya sampean minta bae ke pangeran ya Allah palopake bulan pasadu kali be Gusti ten bola mau ne mustajab pungku iki gawat nih Kak ya makanya sedurung masuk bulan pasan nika kudu napa kudu ngaji kudu belajar araftul syar la lisyar walakin litawqih wa man lam ya'rif syar minan nasi waqa'a fih jadi belajar tentang sesuatu yang membahayakan supaya tak terjerumus Ibn Al-Ghazali ini araftul syar la lisyar walakin litawqih aku mengetahui sesuatu yang buruk bukan karena keburukannya mak tahu cak indrim je bahaya pola mari nyecel ya nje mak tahu cek setrum je berbahaya pola mereka yang setrum enten belajar gila sesuatu yang membahayakan supaya tak kena yang setrum supaya tak terjerumus wa man lam ya'rifin nas wa man lam ya'rif minan nas waqa'a fi orang saya tak ngaonengin dari manusia ini kan terjerumus aku dak bareng-bareng saya tak bener dak bareng saya tak gena nikah ya orang saya mukroh orang saya paksa untuk ngakan tak betal orang saya paksa, atau orang saya karena lopah, juga tak betal lopah. Nah ini adalah rezeki dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah tapi lopah ni ada lopah saya cuba. Tetapi mon orang banyak lopah nak Gusti Allah, lopah ada ka Kanjeng Nabi banyak lopah, ki cuba mon lopah terus ngak nikah. Mangkan menoreng lupa kamate hanya sekedar lupa suara penyaingan aksiru min dzikri hadimil ladzat bada sehadim hadim merepu hadim mapake aksiru pebanyak jangan Kanjeng Nabi min dzikri hadimil ladzat dari ngak-ngengak engki peneka bereng sema ancor deka kenikmatan ben kelezatan napa neka mate soro banyak ngak kenika ngak ngengak kenika
Dikir ingat ke Gusti Allah. Keng mon sepa tamono salah karlo pa keng mon lo pamalolo. Bene sepa tamono sana ke sepa ta setan bonan. Jadi beda lopas saya bagus, beda lopas saya coba, beda. Mondak salah orang soro palopah. Kulit sampe ne salah orang soro palopah. Pamalopah bagus pamalopah nika. Tajahul deng megendeng, tapi deng megendeng ada kesalahan orang. Orang setoman nyalain. Orang setoman agarain ke kauleban panjenengan soro tajahul soro deng megendeng soro pe lopah ya. Tapi walaupun engak ki berusaha untuk melupa bayi bagus melupa ngak nikah ngelupa aki de kesalahan orang lain tenger tak noraih de kesalahan orang lain. Kula sareng almarhum Kiai Masyhud nika pernah yonceng sitong orang kereng orang apa? Kereng. Daerah Kecamatan Nguling. Nah, situng bakto kule jonceng juga. Orang nikah. Lambat karena motor macet. Motor kule macet nyotok. Dari kantor pun nyotok lambok. Tadi odi ngolok almarhum Maji Hafid nikah soro macet teh keneng. Tai sore tang kutu kepada garasi laku latang japon Baji Hafid mone sotok kene napa jinamu napa lupa kula bakto penika akhirnya sotok lambat de pak ka kecamatan Nguling nika lambat kasih pujar ada orang dateng kula waduh saya nyam keranyam kula lebih orang mun tak do tong ojo nerema todus de orang sangku tak ngunceng lah yo mau magi tak dateng enten kula tak ato karena pak nyona sapa ora mun lakor kula mun kula kelero mun sapa ora nyapa ora keng to dusa tak mareh pas bini atanya dari budine jendelo siapa kak tahu kiai jane balang kan kula yang kita hadus bini mah karena kula tak didik bi reng sepo nika ngak nikah salaman kula bene nolak keng kula nyona sapa ora tak nolak rezeki terima keng bebelia boleh sampean cek nolak rezeki jan kula tak didik ngane ke bireng sepo jan kula Peleman abid bulan Syawal ngarane ka tahun boleh acara bulan Maulid seman cuma noreng nikah pidato kula tas tonger kula do orang tonger sar oh bul semua gondrong hari ya bilang saya nyamur dari mata ku lagi lah neng kula waduh keteh tok salaman kufuru kiai waduh orang yang mau kapi enggak ke kula kiai saya sampean kula padahal gua beri atas enggak sareng kok tenger sareng kula asli pasti jiyala jan kula enggak ke kula sampean kok saya sampean be seri bila negara saya ngunceng panjenengan saya kamba harus nyam keranyam kuliah nyam ngeronyam be sambian gimana terus subhanallah sampai semakin nih kah kelar mele motor entar kantung ngebele cek mele motor akhirnya mancuko kadang-kadang di rezeki dek kantor bisa bine keluarga ya baru karena tak alaben jan wah moro nyaman gula dek budin napa nih kah nos alhamdulillah nere mangakan kere masan je lah antar Kalimantan ya ongki nyona syarat waduh baju iya yang letak alaban saya keng alaban lu tamane kan ki tak hasil kalabi deng megendeng nih kah kalabi deng megendeng padahal lebih ada ustad setempat nih kepon main ngaco deh iya mon nemone aja dino todus kok orang yang maksudnya pancet padahal lebar sabar pun bi toko masyarakat entar gula ke mobil nyopir tibi gula pacet pak macet dongku ngajak kancak keteloh nyotokongku nyotok pole bude kasane ke nyotok pole saporan aku sanoku iki punten tapan apa tuh saporan katina apa kula saya todus ke banyak punten tigal saya todus kula pun biasa ya pesene ka orang sini ke gula nah, ya wajar tak manglo pegel ro ya pantes yang bajana benlong molong pas tak dateng saya yonceng nggak mau kongku jam segini siapa datang tahu kiai cak nih aduh
Mak cek apa sedelu jangan kula. Engki ini kewasiat abah nih ke kula. Bener keng kula keng nguango punten. Angu-angu keng abah nih ke nemen kebekto nih ke tepak sar kebekto ring sepon. Jenazah jam 10 engku. Walima jam 7 engku. Engki tak pernah rasanan ingkar deka tepak sar on time nih ke engkuan tepak bekto ring sepon. Sampai ke kula, aku masih sekarat lek kon wayu undangan tinggalan budalo. Saken wong sing nyeleng-nyelengi, kon ndak diperlokno dik kene debune ring sepo nika. Ya Allah, dadi maket mata kedek ka oreng ni baca dosa raja, Pak. Mata kerja dak aten oreng mata kedek makecewa dak tereng Islam niku dosa raja nika. Bahkan dosa lebih raja tinimbang dosa merbu Ka'bah. Pola nek dalam aten orang Islam ini beda iman nah beda mahabbah nah beda cinta nah tak mangka-mangkian sakar pun mata kerjot mata kedok mebingung engki atuh saraja nih kaca ya cek mata kedok cek mata kerjotan datan orang Islam taib kula sekut tanya ki dak remah hukum pasaan rokok aduh hari gara-gara rempeng rejan ki Allah alam ki mun sepa onengan kula ki betal perkara beda orang yang tak betal lagi ki atanya bae dak sing betal dak tak betal engki unjuk kaul qadim kaul jadid ruwa-ruwa nggih terserah pokoknya guru kula metalaki deka bulan Ramadan aroko senika perkara sampean noro adis saya tanya ke lu jorok noro wallahu a'lam bener enten kula tak oning keng kula reng-mereng bahwa Pak Yai Zainal Rembeng nikah ada bu jegeh atena monapasah cek sampai suudzon de orang Islam karena suudzon de orang Islam genjeren pasana ancor genjeren pasana rosak artinya tak oleh genjer karena suudzon da orang Islam nikah paling mbak coba dosa suudzon billah wa suudzon bi ibadillah coba penyangka dak Gusti Allah coba penyangka dak bulan Gusti mak bedoreng pasaan aroko cek ekera ruwa tak abasah kake mon nyangka je tak abasah berarti kake suudzon ka orang mon ngaraden orang tak abasah berarti le coba penyangka mulai coba penyangka genjeren pasana rosak bede sengeneng aki debune bazinan wallahu alam bener tak bener nika ojaan debune beliau nika jadi alasan Mbah Yai Zainal Rembeng nika bene karena ngoleaki aroko keng soro aja ge ateh mon bede reng aroko neng bulan pasah cek sangka urwa tak apa mon beun ngaranen tak apa secong berarti lah suudzon beun sedangkan suudzon aja mancor ke genjerna pasah bede sengeneng akilah kala intin nabi orang can bazenal tak apa-apa nyaman tut sedut cek kula lamba mon kulaku kita ndinwi ni mula main de rembah haja tak bene pasaan lop pecek pasaan dia duri benyan dengar rokok Pak. Ya mula kacang ada helapa mah kacang. Benar-benar laku kacang ya Pak husnudon ada remah. Cek legena. Nggih, cek legena lengakan kacang. Unjo jan, tak masuk. Ya tak masuk. Ya jululut. Jadi aja ge ate ini maksud tak apa sah imsak benih hanya sekedar tak ngakan. Tanah ngeimsak ngeker tak nyala ka orang lesana imsak tak ghibah kopeng mereka tak imsak tak mata ningali bareng selarang tineng Gusti Allah sedojang kota beden imsak benih karo tak ngakan tak nginom lesan merepat kopeng tanang soko juga apa sama kan mereka apa songku pasti takut ke Gusti Allah kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tatakun orang siapa sah la'allakum tatakun pasti takut ke Gusti Allah litahakkuk nika syukur pasane bener benih hanya tak ngakan tak nginom juga kapi anggota badan nika dari bareng-bareng maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi bede
betal pasanah beda betal kenjeren pasanah ning mun pada tak jaga engki mun salaja karo sema betal ka pasah tapi tak jaga kenjeren sema betal ka kenjerna pasah ya oleh lapar oleh arceng wah apasane kata oleh kenjeren tapi oleh lapar oleh arceng sebab kita oleh apa karena betal le kenjerna maka ajogoh bareng sema betal kapasah ke kenapa ke kenjerna pasah ane kecukan penting sebagaimana ajegah bareng sema betal kapasah maka jaga kia bareng sema betal de kenjerna pasah ai pantar muka sakone itu ilmu semanfaat ya dadi nekah mun lupa king mun lupa no bunya mun ngaka no bunya debu Imam Ibn Hajar al-Haytami gila haja sulit orang lupa sampai sepereng meronjungnya sulit pak apalagi ki ngocok cenge jok boja apa mosok cek lopan ya orang lupa sekecil lupa dek bini ya sekecil lupa dek bini aja keng enggak boleh rela di bini mun tandi bini enggak ada bener tandi bini orang yang di bini cilinganan orang enggak ke anak tibi aciling binen orang kalau pada binen tibi rela mapan binen orang acilinganan orang aduh enggak ke anak tibi leleh enggak ke anak tibi acilinganan orang wak mele permen enggak ke anak tibi aciling binen orang kalau pada binen tibi kalengan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah termuka nikah para pun kebahasaan nikah Ramadan apa Rabi'il Awal bulan Maulud bila tanggal ni ka para pun ngara tanggal senapa bulan Maulid ni ka para ni ka pa mula ada bulan Maulid Maulud Rasul aduh sekecil mari lewasan betul tarawih boleh mari la tarawih boleh lengeding ampun maghrib engko mak aden ti aden maghrib to pola tang iman tambah bener kake lapar pasir aden saya dente mohon biasa tak aden sekali kerong kodok suara aden iya baca lapar mentak lapar tak kerong dek suara aden Masya Allah ya. Sunnah napa wajib apasan ka Allah Ta'ala tak mewajibaki situng kewajiban kecuali raja manfaat jeding montek koras banyak olah andengah banyak kotorna jadi beda pemasukan beda pengeluaran tabung di sini kudu ekoras nah cak dokter untuk menguras lambung neka maksimalnya engki kak dinto 36 hari benih telopolo hari antara 35 sampai 40 hari 36 hari neka ampun maksimal untuk menguras lambung lemak bisa telopolo 6 ternyata ongguan pasah telopolo are lanjut bereng apasah bulan sabel 6 are pas pun telopolo 6 are untuk ngoras lambung esena tabu male sehat neka ekoras ayetap oli munta ayetap ya kotor pak jeding munta ekoras engki kotor lah tabu gula ban panjenengan munta ekoras engki penyakitan kotor mangkana sumu tasihu apa sabun kapi maka bakal sehat kapi karena penyakitnya kesedaja dari deeren dari enoman kapi pun pangkal ujung dari penyakit ini dari kakanan saya mau lambat tak rang-rang penyakit pacet kakanan tak macam-macam mempeh engki rengkona tada megi jerji ya apa din kenana nasi ini kan mejikom ada lambe adeng sehari ada sehari laku kabit adeng boleh mungkin cek teluare tak bau baju bau tak bau minta penyakitan tada kulkas lambe nika engki bek lambe rengkon letak kau bau makin bosok beki kalau sebab kulkas iki mulai kero beki kareket penyakit terus mun reng lambe reng pacet abenya abasa kemudian deeren nika sabiasan tentang ngak mungkin benikah nah, nikah apa sah kesehatanku
Makanya mater pada sehat kapi. Makanya orang mau sakit entar ke dokter. Bi dokter suruh apa sah? Untuk cek gula darah, cek sebereng nih kan, cek kolesterol. Jangan makan selama 24 jam sehari semalam, puasa dulu. Besok baru ke sini. Jangan makan, jangan minum, biar kita mengetahui hasil kontrol nih kan. Berempat gulan na derma kolesterol lah, sebereng ya cek gula darah neka harus sejak ngakan gelu. Nah, karena mau ngakan neka tak bisa berekso berarti orang apasan pacet sehat tongku can dokter maksimal 36 hari. Bener can Kanjeng can pangeran wajib awasah sebulan pas atambah 6 hari apasah Syawal sunnah Gusti Kanjeng man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan faka'annama shomad dahr. Orang siapa sebulan Ramadan rok buntek kelaban namare ki penega bulan Syawal namare maka kencer tineng Gusti Allah pada na apasa selama setahun. Engki king kudek neraja. Kimun sampean tak bisa jaga ate tak kowe kocak sombong ya basah pasah Senin Kemis sabai. Atau selama bulan Syawal kening marina petongare, marina ketopaan, marina merame moy tamoyan kabid abasa king afdollah saare kan oleh abasa telasan nikah haram abasa baru tanggal 2 sunnah abasa beda telasan petongare ne ketelasna orang sa abasa sabar. Masya Allah jadi sehat ongku padahal dokter aja orang bener orang Islam tapi ngerti dek kesehatan ternyata sunnah Kanjeng Nabi kapi nikah mesehat. Ada sunnah Kanjeng Nabi saya tak masih setuju sunnah Kanjeng Nabi ini kesehat. Ya. Tore siap pagi mulai semakin dek bulan Ramadan kare 1 berempolo areh beremper ya sekecil aki bulan pasah tarawih boleh nya darusan boleh ngaji boleh ngaji engki ngaji pataber bayi perkara tak ngaji tak apa-apa rokok pataber muso ilmu teh pataber sik dus ti ini perkara ngaji tak ngaji teh benggel nganggel tuh nyari malam jo malam sehari udah macereng malam sehari aku nyari malam apa asa tapi mereka tak jaga ki pun lenyaman berpengkir rembong pak ki ngetelak sebereng pun ngeding sebereng kopeng nika tak jaga lero apa sah karo pasah tangakan tak ngenom tapi anggota betul pakun tak abasa karena merepat elantor asiling bareng wasiat naudzubillah termuka sekonek itu ilmu semanfaat dadi mon lopah ngakan ngenom aneka Allah taala sabri rezeki sorot terosaki pesampurna pasana tak wajib qada ben tak wajib majar kafarah tetapi mon lopana terlalu napa mon bengakan pun terlalu banyak gelu karena kemungkinan sangat kecil orang lupa mustahil bahkan orang lupa sampai ngakan sepereng dia. Nah, dari mah hukum orang ngetela orang tak abasah. Kicongo mun pacet orang deka pun mudhir menampakkan deka kefasikan nah ki wajib ingkar tak wajib mainga. Kemun pacet orang deka desara lupa tak mungkin dia tak abasah. Jadi repa ustad dia. Mosok ustad tak abasah. Rengko ustad dan siapa jalan Dulmawi kok lopat tok Dulmawi reng bula ustad mau so ustad tak bahasa boh tak bahasa boh reng bula ustad boh aduh kelopai sapa reng bula ustad ya Dulmawi dadi mak Pak Ustad tak bahasa pasti kelopai boh ustad mak ngakan sampean niku duh ya Allah kelopai lopongku musuh Nawawi tak apa saya kan tak kira yang Pak Ustad menawawi wah Nawawi tak apa saya tak kira ki umpama pada orang lah ajubaan mongko tak apa ya mungkin lupa iki ae ya lora ki masih lora mon kula pae ya lene tak kok king rama lora aja tak kok king rama lora jan majibus di dina tahu sih lora kok iku wah ngebeda cek lora terus gratis
Kebeban tuh lora anjay. Kok iya masih lora majar. Ya Allah. Tong kalau kula mon marung di barak na lambar. Yang biasa tak tahu majar, tangi pesek kula. Ku taro majar ngara ke bebang laris kelepai kula jaga kulaku. Kenapa bu? Kelepai siapa nyaman di barak tahu bu sola lambar ngara. Bah 200 pinter kok. Tetangga pesek kula. Sapa orang keker gelek kok ternyata tak ngebe. Yang biasa tak majar moro-moro majar. Jan kok polen lora jan kula. Tak masih lora majar. Tapi kalau majar usra aja. Lora iya mah tahu je loraan aja. La ilaha illallah. Sabarane sebenarnya kita ning terus aki bab lora nika. Rusuh mun terus aki aja. Masya Allah, mater muka selamat dunia akhirat gitu. Mater pada sebuah tu sekulun punya asar pak. Do cong-cong orang ngedeng orang bilang dia termasuk dia dari tan korban tauhid. Bilang seperti damai lah. Bilang ada tadi PC, minta PC semajit to. Engkala sidin ni engkau. Jual pikir bungkun, jual ke salut. Aja tang sidi je lo, tak tahu kok meledak gus aku. Abu tangan dek mek jual. Maleng soleh kan dek. Tak jual ka orang jual pinggir bungkun malah tahu kan ada hebat itu. Wah mang ngeding sikmu sih kan lo. Di dek sidi aja tang sidi. Meledak gus aku tangan dek je. Hari orang ngebedir ya. TV ni kau nak becak bigula. Ada orang ngah. Katanya dak sebine, demet tipin mata ada. Tahu kalau pada gus nang becak kok. Aduh legem met biti. Alhamdulillah ya ki lancang umur ya. Onjengan bah dateng kol setengah sanga dateng kol belu awal loh AWA. Wah mak tuli dateng. Kene kerepen ngara kene. Ya Allah mantar bak lancang umur. Dosa-dosa pada sabora tining Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin panjang umur, sebarokah, sehat walafiat pada pada bulan Ramadan dalam keadaan selangkong saya. Amin Allahumma. Amin wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli afdalah أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتكيا علما نهضى بالخير ونوفى فشر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا عيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر
أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفينا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم